Egi ni puroguraamu Reeba Hindukira aha TV West. Osiibire gye? Niinyenda kutabarutsya wiikendi eriizooba na n'emikoro yoona erabire omu wiikendi n'abaaza omu maramizo mwena mwarugireyo. So omwabazyo gwa Sande egi nimbasiima munonga kugira ngu mwataireho TV yaanyu kandi mugumireho murinzire Reeba Hindukire. Ku waakuba waatwegaitaho omurundi gw'okubanza, Reeba Hindukire Ni puroguraamu ei turikuba nitwayayisa abantu abaine ebi bareebire, baine ebi barabiremu, abantu abaine eiraka barikubaasa kugamba tukahurira kandi iwe ahu waaba ori n'okumanya ngu buri muntu aine emboozi ye, buri muntu aine ahu arabire kandi toine ou orikureeba okaguma ori nk'oku waaba ori. Noogira eki waamwegaho. Ndi Betty Komujuni. Eriizooba naataayaaya omu mwanya ogurikwetwa Kaita Nturegye. Niyo seeri nigwo muruka kandi egomborora n'eya Kinoni, mutaaha nimuhurira Kinoni ekya Nyabushozi niyo turi eriizooba kandi disiturikiti n'eya Kiruhura. Niinyenda kukushemererwa munonga kandi n'okukwetera omugyenyi waitu ahakuba omugyenyi ou naakureetera n'omutungi w'ente, n'omuriisa rurangaanwa, n'omushuubuzi, n'omuntu okozire ebintu bingi munonga kandi naayetwa Tayebwa Steven Rusooso. Reka mwakiire aha puroguraamu. Naakushemererwa munonga. Naanye naakushemererwa Betty okwija kandi kyambeera ekintu ky'omuhendo ahabw'okuba nkakireebaho otakaizire. Naareeba nka ninkwata puroguraamu egi yareeba ahu ndugire kwonka naareeba noija ngu oryahika omuka yangye. Otyo. Mbwenu ekyantangaaza n'okureeba ngu eshaaha egi nkwine nka ninkireeba kitari hare. Hariho obundi ebintu ebi ndikukira kureeba bitari hare kandi nkiza kureeba nkareeba byahikire haihi. Mbwenu eki nkakireeba kandi kyantangaaza kuza kugira nti nkareeba nikihikiirira. Shana ori omunabi. Ondiijo nkankunda omushaija akaihura nkuba kandi kaihura nkuba kanyenda ngu mureebe kwonka nabwo ekiteekateeko kirimu ngu niinyija kureeba kaihura nkuba kandi niinyija kwija kumureeba ahakuba nyowe ebi ndikuteekateeka bihikiirira. Puroguraamu ye nkagikwataho munonga kandi nkaba Toinemu rucwezicwezi nainga ori nabi nk'aho? Aha, nyowe tindi nabi, tinyinemu rucwezicwezi kwonka shana ku riraarye omu mutwe mbwenu Nainga ori omurangi w'obuhangwa? Aha. Ndi Omukristaayo, ninshoma ediini ey'Abaporotesitanti. Otyo. Kwonka kandi nyowe mbwenu ebi eby'okugira ngu ndi omurangi nainga kwonka ekintu ninkireeba. Hariho ebintu bingi ebi ndikureeba bitakaizire kwonka ngira nti ndeeba kyaija. Okay. So okazaarwa ryari n'abazaire baawe ni baahi? Nkazaarwa 1965, December 23. Ori omwana w'ekiro kikuru. Ee. Hati omugurusi wangye bakaba nibamweta John Rusooso, omukaikuru wangye bakaba nibamweta Yudesi Rusooso. Bakiriho? Oriya Dareti Rusooso akafa. Omugurusi? Omugurusi akafa kwonka omukaikuru akiriho. Ari omu myaka kyenda. Okwo ori omwana wa kangahi? Nyowe ndi ow'eizaara rya mushanju. Ahari bangahi? Abaana 12. Eeh okay haza nanye ndi oweizaara rya mushanju. Naiwe ori orya mushanju? Nakushemererwa. Okay. Nakushemererwa ekyo. Okay so murikukura abazaire bakaba bagira mirimo ki? Mbwenu eka yanyu ekaba neshusha ki? Nk'omuntu aha kyaro akaba nabagambaho ki ngu muri bantu ba muringo ki? Omu kukura ninye mwana mbwenu Aha kyaro. Tikyaro kyonka in fact. Eiziina aha kyaro mukaba mwine eririkusha ki? Mbwenu nyowe noreeba eiziina Tayebwa niiwe owazairwe ori omwojo omwe omu baishiki abo boona. Niinye naabandize kuzaarwa omu baishiki abo boona. Mbwenu hati nyowe ku naakuzire naatamu eky'okuzaarwa ndi omwojo kandi n'omugurusi wangye yaagabwa ari omutungi. Hati shi aha baana 12 haine abandi aboojo abaizire nainga okaguma ori omwojo wenka? Niinye naabaiguriire abaatsigara. So abakukurata boona n'aboojo? Nkakuratwa n'abarongo emirundi ebiri. Aboojo kwonka abamwe tibakiriho. Hariho babiri baaba nibazaarwa kumwe abarongo abo bakafa tibakiriho. Mbwenu kwonka kandi abandi abakuratsireho abato bariho. Ondiijo ni kansara wa disiturikiti w'abarema Yona Rusooso. Nazaarwa n'ondiijo nawe Ezera. Abo n'abarongo abo bakiriho. Mbwenu aboojo hariho na Richard Nareeba nawe ni mukuru, ondiijo nawe arugire kufa, hati nibo boojo abo nikwo twazairwe, kwonka abamwe bagyenda itwe twagumaho. Kwonka waawambuuza kiriya oti omu bwire obwo mwakura muta? Mwakura nimushusha kimwe nka. Mukaba mushusha ki? Mukaba mwine Hati eiziina ensi egi kyamwanyu? Ensi egi eka etarimu bantu baingi, hakaba harimu abantu bakye. Kwonka itwe omugurusi waitu tatenkuru itwe mbwenu, itwe nituza kuzaarwa n'omugurusi waitu tata tukashanga baine ebintu. Baine hati abantu bo bagizire, imwe muri abaana washanga abantu bagizire ente 300 nibaba bataine ente nyingi. Wangi. Omu myaka egyo 73, 72, 73 itwe kwetegyereza. Bakaba bagize Mukashanga baine ente nka bakaba magana bagizire ashatu. ente 300 gahikire. Muri kunu? Hati egi ensi yoona egi orikureeba yoona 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 yoona. Tukaba nitwatana na Mugore, twatana na Shwere kuriya kugaruka Rwakitura, twatana na n'okugaruka oku sayidi eza Kaitaturegye, Kabuyanda, yoona ensi hakaba harimu mbwenu ayetegyereize atashomire kwonka ayetegyereize aine banywani be bakatanywa na Byanyima. Hati nibo baabaire nibamu-advisinga kukora ebintu ebyo. Oh, akaba ari omubuurizi w'engiri shi? Akaba ari omuriisa. Akabamanya ata bakatanywa na Byanyima? Hati we akaba ari omuntu orikugyenda atarikukoma haihi, akaba atarikukoma haihi. Aho akaba nagyenda emibazi, yaaza kuronda emibazi agironda Mbarara kandi abuuza abakubaasa kuba nibagimutungira noreeba obwire obu emibazi ekaba etariho. Hakaba hariho za Phytox, Gamatox, ei naakuzirinda nibogyesa ente. Hati emibazi egyo akaba aronda abakuba nibagimanya nibaha hati akiza kugyenda ahika ba Rwakanuma, Rwakanuma n'owaitu ni tatento. Rwakanuma akaba ari tatento. Rwakanuma ogwo Bwizibwera. Owa Bwizibwera akashara. Hati ahika ogwo Bwizibwera noreeba Rwakanuma akaba ari owaabo, hati ahika ba Katanywa, ba Byanyima, ba Kabonero, Kabonero. Hati abo nibo baabaire nibamuheereza obwengye obwo. Yabaasa Nambwenu kukwata obwire ensi obwo yoona. akombeka diipu. Nambwenu ekiriho akombeka diipu, twara yayombeka enju y'eibaati, emwe za 73. Obwire nk'obwo amabaati bakaba bagaihahi? Bakaba nibagaiha Mbarara. Bagareeta bata? Bagata aha roore z'embaaho, bakaba bazeeta rubaaho, bya Bedford oreeba kyaija nikigyenda kityo omu nsi, amabaati kigahuumuza aho. Aha ka y'omuntu? Aha ka y'omuntu. Okay, life kandi aho kyayangwa. Hati batandika kwombeka, kwonka nyowe omu kukura kwangye nyowe nkakura ninjwara enkaito. Oh really? Eka ahabw'okugira ngu eka eshemuukire, mukaba mwahikire na point y'okujwara enkaito? Ey'okujwara enkaito. Niinye naabaire ninzijwara. Banyaanyoko shi? Kandi ka ntari omwojo mukuru. Tiinye mwojo. Omwojo wenka? Omwojo wenka. Omwana w'omwojo? Hati bangurira enkaito baza mbarira kuzaaba Ebisha okateta. Kandi okuteta mbwenu nkarenga n'okurenga. Bangurira akatanda k'ekyoma ninjwara enkaito. Waahurira obunuzi bw'okuba omwana w'omwojo? Buri omwe takugambaho, buri omwe nakukwata nk'egiraasi? Nk'egiraasi. Nangwa na maawe enkuru boona boona ku naaza kutoora nkaha ngu muronde ngu osha oti niinyenda kufa ninga kubura. Mbwenu Ruhanga yankuza. Narugaho nabugana omuntu owa type nk'egyo ahabw'okuba abu ndikukira kubugana nibaba bari well balanced. Kwonka hati iwe okatunga eki ekitiinisa, waateta, bakukwata nk'ekirikwatika, waamanya eki kirikumanyisa. Hati nangwa hati obwire obwo kuruga nka 71, kuruga nka 71, 72 omu kuza kuza 73 narwara munonga bampwa n'amatsiko bakuba banza kufa. Narwara bantwara na Kampala banta Murago, nashangayo Dr. Warren namara ogw'okuba noreeba kandi turaara owe, bantwara Murago ngu banshemeze ngu Oku orwaire ki? akakurumu niko kari karwaire. Hati maawe enkuru yayanga ati ati naaza kufa kandi omwana omwe ati apaana ati tinkubaasa kandi nibo baaba nibenda ngu ansayiningire ninga obwire obu bukaba kutaho ekikumu ahabw'okuba niwe yaabaire naaza kundwaza. Yaagira ati apaana tinkubaasa ati hakiri tumugarure ati nituza kumurondera emibazi y'ebishaka. Bandeeta baguma nibampa emibazi y'ebishaka nangwa byatuura nabyo tibyayenda kukora kwonka haija maawe enkuru waawe naazaara maawe niwe areetsire omubazi ogwantambiire. Ekikuruma nibakitambisa omubazi gw'ekishaka? Buzima. Hey! Ku bagumpereza nkaba Ka gwine amaani maingi nsiiba munonga. nkabire reero omwazi bampimbura. Kumara almost nk'omwaka. Tibagutiina bakagira ngu nguza kukwitirayo? Akagira ati tikuza kumwita, ati nigwija kuba nigumukabya kwonka tigukumwita. Ogwo omubazi hoona noobaasa kugusherura nka hati ogubone? Omubazi ogwo nigubaasa nigubaasa kuboneka. Nigubaasa kuboneka. Kwonka nooreeba ku ku nibafafa n'emibazi yaabo. Mbwenu bakafa nagwo. Okay. So mbwenu omu life egyo warugaho watunga omugisha waaza omu ishomero Naaza omu ninga ishomero. Washomera hi? Kwonka ahabw'okurwara naazamu naashoma nkuzire. Ahabw'okuba nyowe nkamara obwire ndwaire. Kandi bantiinisa ngu ninza kugarukirwa. Mazima. Mbwenu ku naagiire kutandika. Batakwenda n'okukweyihaho. Ku naagiire kutandika hakaba hariho ka church school kaitu aho Keitanturiire. N'ekanisa n'eishomero nitushutama aha buhu, ekitabo taaha, naaza omu church school egyo kwonka mbwenu ku baareeba ntaabaho kufa, omugurusi wangye agira ati tumutware Kinoni, Kinoni hakaba hariyo eishomero Kinoni primary. Bampa omushomesa obwo nambwenu bamweta Kaviiri Nyanga, niho naabaire nindaara. Naguma ninshomera aha kwa Kaviiri nindaara hati ku naaba ndi aho ngu hati bamuhindura, hati ku bamuhindura kandi naabaire nashomera aha kuriya, hati reka tumutware Rushere, Rushere hakaba hariyo tatento late Freeman Gurindo, nza Rushere, hati egi ei barikweta Rushere model. Nambwenu akaishiki kangye nimwo kakushomera. Mazima. Kasharaho kukagarura omu bigyere byawe. Kwonka twashangaho bwa desks, twashanga harimu na bwa drawer tubikamu ebitabo byaitu hati nareeba ngu twatunguuka aho. Twaruga kuriya hakaba hatariho amaani munonga hati twaza Rushere. Tukaba nitushomesibwa ba General Kashaka. General Kashaka ogwo akaba omushomesa. So washomayo ebibiina bingahi? Kaguhangire mzee Kaguhangire. Otyo. Na late Kirimani. Kabuzi niwe abaire headmaster. Kirimani ari deputy we. Twashomera aho. Hati beitu nkazayo 79. 79, 80, 81, 82 ku naamperize P7 hati omugurusi wangye agura motoka. Toyota Stout. Kikaba nikishusha ki kuba omwana w'omugaiga nk'ogwo omuntu oine motoka aha kyaro? Kandi ku yaagigura tinaruga omu ishomero. Ahabwa motoka? Nibaza kumubonabonesa nawe agira ati nibaza kumubonabonesa. Ati mbwenu shi ati ekibuzire n'eki ati eri motoka yangye ati. Motoka eriho, ente ziriho. Nangwa nkaija nakire kandi bamubonabonesa. Kashuba kandi bamubonabonesa? Nyowe motoka ngyega. Hati driver owaginyegyeise, hati ku aheza kuginyegyesa oriya ou baareeta nibagira ngu tinkakwatsire gye, motoka niyo neetwara abantu manya nka baasi ezi murikureeba za Global zanyu. Stout ekaba neetwara abantu 6. 6 pick up. Enyima eka eri pick up? Eka eri pick up tutaho obwoma. Tutaho abantu bemerera n'abandi bazaguma abantu 60 ebatwara. Ku bashuka nkabashusha ngu baruga omu baasi. Neekora Lyantonde kunu hati emotoka ngyega. Hati kuhika omu muhanda apangisa driver w'okumureeta nyowe ngu tinkakwatsire gye. Hati driver ku ahika omu muhanda amwongyeza sente ati hati nyowe ati naatakumanya ngu kunu hare ati mbwenu nooza ku ati sente naaza kukwongyeza. Hati zingahi? Hati atayimuzingamu. Omuzirya ezi yaaba amushabire emitwaro ena eba 8. Okireeba? Kandi amugira ati tari ezo apakinga ekishumuruzo akimuheereza. Hati amubuuza ati mbwenu noogitwara? Nti kandi kare n'abantu abariho byona ka nimbibaasa. Tituramutsigira aha muhanda. Ogwe driver? Tinavuga abantu tinaija nimpakurura tinataaha omu kasheeshe tinagarukayo. Driver waitu tiyarugaho akaija. Tikyanyijukya kiriya eki yagambire ati nibabaasa n'okumbonabonesa. Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Korekayo mukahumuro programu nireba hindukira aha TV West kandi turi omuri Kaitanturegi. Ogu mwanya eki bagwetire Kaitanturegi nakyo nikyo ntarikumanya kwonka mbwenu ebintu by'ebyanga by'abanyankore reka tugumizemu na programu nireba hindukira aha TV. So wa kuruga obwo omugurusi yaaba obujunanizibwa bwawe, motoka wagivuga? Haza mbwenu akaba yakuzire. Nanywa n'okunywa ki? Hakaba hariho n'okumushutura obundi yayemirwe kumutwara omu kishengye kye I can akabyama imagine. Okapakinga motoka okamwihamu okamutwara akabyama nyenkyakare okagira obuvunanizibwa okagarurayo emotoka. Omugyenda n'omugurusi aza aha kirabo anywa. Bakaba Omurinda. batakunywaga amarwa g'ebirabo. Eh. Aa bakaba nibagura crates zaabo bazita aha motoka agita omu motoka atwara agyenda anywera omuka. Hey. Bakaba batakuza mbwenu ekirikugira ngu yaaza omu birabo nari nka Eh. aa. Akaza omu kaye. Omu kaye atamu. Crate yoona agishutamira ahi yaahagira. Ayeta banywani be. Ayeta banywani be. Ayeta banywani be babaita enimi yaabo. Mbwenu hati bashemererwa hati omu kasheeshe emotoka oza kweyanjura neija ndi aha tinkwenda kugyenda hati wiiki yoona eri ahari omu ntebe. Ka yaaba aine life y'eikama. Naareeba ente ze aha bwato bamuteeraho ente bazamu azigyendamu azireeba. Hati akigira ngu tarikwenda Akyenda kugyenda mbwenu obu yaayenda Akiba kugyenda. atarikwenda kugyenda iwe otoora. Akiba atakwenda kugyenda nimugumaho nimuguma mpaho nimwesha nimuza. Kwonka kandi nyowe nyowe tukatuura nyowe nkatuura omu tawuni bakatuheerezaho orusa nyowe na driver ngu tuze kukora tukaba nitukorera Mbarara Kabale. Hati twatungaho obwire twaza omu tawuni munonga twaguma nitutuura nitukora sente nitwija nitwanjura esente ezi twakora. Emotoka yakora obwa takisi egyo. Emotoka yakora obwa takisi nangwa yaburugaho noreeba Kabale hakaba hatariyo mashuta. Petrol. Tukaba nitugitwara aha White House n'aha hoteeri ya Batuma. Tuba niho twagipakurura. Mbwenu bo bagitwara na Katuna bagita n'aha boda kuriya eya Rwanda. Murikugiha Mbarara. Kwonka twegyendesereza ahabw'okuba hakaba hariho okutwita. Bakukwata n'amashuta nogatwara omu biheekyera. Mbwenu noreeba oku nakwizira oku nakwizira eki naatakakugambiire hati owaitu omu kukura kwaitu omu bwire obu buri wiiki bakaba bakaba batuteera amasasi. Hakabaireho ki? Nibenda sente eka erimu sente. Buri wiiki batuteera amasasi nambwenu n'amabaati bakagafumafumura byona okaba noshusha ngu n'orutaro. Omukaikuru ogu nahati taine maino bakamukuura amaino. Bakamuteera Bamuteera amasasi. Ekigaara ky'embundu amaino bagakura. Munyanyazi hati nyine munyanyazi nashwerwa Kinoni nashwerwa chairman wa movement Tumuhairwe Steven. Munyanyazi bakamuteera isasi okuguru nambwenu n'ekimuga. Abahe sente ahabw'okuba obu akaba ari aha motoka nka kondakita. Munyanyoko akaba nakora nka Nka kondakita. kondakita. Omwana w'omwishiki. Ahabw'okuba niwe aine obuvunanizibwa aha sente. Obwo kondakita wa motoka eri nka pick-up Akaba naashutama eyaine omu maisho. okuguruka akagwa ahansi Akaba akagaruka. naashutama omu maisho. We akaba naaza omu maisho hati omuntu tukiza kwemereza motoka omuntu amuheereza sente agaruka omu maisho. Kwonka mbwenu bamuteera amasasi. Hati naaba ninye nagumaho na driver oriya. Hati ahabw'okuba we bamuteera amasasi twamutwara Kitovu. N'okuza kumuhitsya akaba yagiire kukaba. Ahabw'okuba tukaza eyaitu emotoka bakagiteera amasasi yoona emipiira yoona ena. Nk'oku emotoka egi eriyo bakagiteera amasasi emipiira ena yoona yabyama ahansi. Takabakurata. Ku barugaho baita n'ondiijo Rwoburundo baita omushaija nawe akaba aine emotoka. Kwonka ababaire biita abo bakaba bari baahi? Bakaba bari abasirikare b'Obote. Ahabw'okuba bakaba babagizire ngu beshashure beshashure baine embundu. Itwe ku baabaire batubugana okiba oine eshaaha yaawe aha mukono. Bagitwara. Ku turikubaasa kujwara eshaaha nungi. Ahabw'okuba obwire obwo tukaba nitujwara eshaaha za Omax, Roma, Nino, eshaaha nungi munonga zikaba ziri eshaaha nungi z'obwire obwo. Kwonka ku waabaire oba ogiine bateekwa kugikukomoreraho bagitwara. Kandi okigijuura baareeba aha mukono ahu yaaruga n'eisasi ahabw'okuba oine ahu Bamanya ngu wagishereka wagishereka. Wagishereka. Mbwenu oine kugireka boona bakagitwara nari oine kugibaheereza gye batakagambire. Hati owaitu batusharura sente. Hariho omushaija wa youth bakaba nibamweta Kamadi yaagira ngu buri Rwamukaaga ashangyeho miliyoni ezi. Baine kuguza ente, sente ze zikazaho. Ati natashangireho n'okubatwara akati kamwe bakabashara amaraka. Hati omugurusi wangye aguma naronda sente ezo. Kandi ekyabaire kiri na funny munonga, buri izooba ogwo omushaija n'obu yaabaire izooba eryo ritakahikire ry'okwija kwakira sente, akaba agyenda omu motoka eyaitu aza Lyantonde kandi emotoka esente ezi twashorooza aha motoka. Agaruka atwihaho ez'okurya n'ez'okunywa kandi yagyendera busha kandi ari ow'okugaruka kandi nayenda omwanya gw'omu Kandi na maisho. Saturday naaza kwija Kandi na kwakiira Saturday sente. naaza kwakiira ezindi kandi nayenda omwanya gw'omu maisho. Nambwenu tukarugaho yaagira ati emotoka ngipakinge ahabw'okuba hati hakazamu kansara atembire omu katongore ogwo n'owa busha. Hazamu abatabani babiri ngu bakaba bari aba youth n'aba busha, hazamu Kamadi n'owa busha, hazamu omushaija bakamweta Muzindaaro n'ow'eigombora n'owa busha, hazamu ow'eishaza nawe Nawe n'owa busha. agitegyereza n'owa busha. Hati mbwenu oshange ori omu twine nk'abantu ikumi ba busha. Bizinesi yaawe Kandi atandika kandi kubura baaba omugasho. batakusaasiire noobariisa boona. Hati agira ati mbwenu shi mpakinge hati ori omushaija owa youth amugira ati ku oraapakinge kandi nituza kukwita ahabw'okuba oine kwija kututwara. Mbwenu twaguma omu mbeera mbi egyo, twaguma tutari gye. Mbwenu ku naarugaho nyowe bangurira akagaari ka ingini ahabw'okuba emotoka ku yaabaire etagyenzire yaaguma aho tukaba tuba twine ebi turikwetenga. Yaaba ente yaarwara yaaba ki, hati nyowe nyine kuvuga nkaza ahari Antony kwakiira emibazi aka akagaari. Kandi Ovuga kandi akagaari kaawe. Ka ingini. Yes. Niinye naabaire nkaine nyenka Ekyo hatariho kikaba nikimanyisa ngu akatembo tokurugaho. Tinkurugaho. Yes. Kandi omupiira, omupiira gwawe kakaba nikagurira weeks ibiri kwonka omupiira kikaba kitari kizibu. Esente zikaba ziriho. Mbwenu omupiira kukaba kuri nk'okugura ka airtime ahabw'okuba emipiira obu nayo ekaba neegura ahansi kandi egumire n'okuguma kandi na sente zikaba ziriho. Yes. Bagura akagaari ka ingini amashuta Mbwenu iwe gariho. torikumanya life ey'okugira ngu waaba noyenda eki kyabura. Aa nkaki? Waaba noyenda nka sente z'okwehitsya kugira eki waayetungira, sente zaakuburira, waaba noyenda kuhika aha transport yaarema, mbwenu okuburwa omu language yaawe okwo kikaba kitarimu? Aa. Tokukimanya? Apaana. Hati Mazima. ahabw'okuba kashi nakugira ngu nyowe niinye niinye nindara aha kitanda kya spring kya vono bakaba nibagyeta vono. Niinye naabaire nyine enkaito kandi nimbura nta sente omuntu omwana oine enkaito naaraara aha kitanda kya vono aine egaari ya engine naabura sente. Aine egaari ahu arikwenda kuhika naahikaho, Naahikaho. ebi arikwenda kugura naabigura. Eh. Gumizamu. Kwonka embeera zaaba mbi ahabw'obwire obu bari Ahabwa kwitsya. gavumenti Aha eyaabaire. gavumenti eyaabaire gavumenti mbi. Embeera yaaba mbi. Hati ku mba ndi aho bandeetera ekipapura ogwo Kamadi ati niinyenda ngu ogume okwate okwate beene waanyu ou orateekateekye omukwate reero itwe tukuheereze na pisito. Ati nitukutraininga okakye ati reero ogume tubaiheho sente. Ati niiwe okubamanya ahabw'okuba abamwe itwe nituba tutakubamanya abaine sente. Hati ku kwareeta ekipapura kwakimpa nkaba nyine driver waitu hati embeera ziba mbi. Hati obu bareeta kunta omuri ebi kirikumanyisa nibaza kunkwata naanye banyite hati nyowe naaza kubura manyowe. Hati okwo twaba nitukora Kabare Mbarara, Kabare Mbarara tukakorayo nk'emyaka egi Nk'ebiri. ebiri. Eby'okushoma wabirugiramu kimwe? Nabirugiramu kimwe hati naaba omushuubuzi ogwo. Naaba omushuubuzi. Nyuma mwana nkashuubura ebintu bingi otandeeberaho. Naashuubura amashuta ago petrol Kabale. Aho Ruhanga yandabira. Naija naashuubura enimi ezi ez'orikureeba. Ezi enimi ezi kandi nizitwara Ibanda kurya amasyooro. Oine ekiroore? Hapana, n'ebigyere tuzitwara n'ebigyere. Ozifunya? Tuzifunya turaara omu Oruga ngaro. Kiruhura ogyenda. Buzima omwe omwaitu nkanguramu enimi nyingi tuziraaza aha nzita omu kuraasha omu kasheeshe tugyenda nazo banshendekyereza na muramu wangye tuzitwara tuzita Kanoni. Mwiruka muziirukaho mpaka mpaka Tuzitwara aha ofunyire ente tokubura kwiruka. Tokubura kwiruka. Twiruka tuzitwara emika 23. Ezo zikaba zitakwenda akamotoka aha bigyere. Tuzitwara tuzita omu katare haija aba Masyoro haija aba Kabujogera haija aba Nkahiba baija baziguriraho bazitwara kandi kunuya nabwo Ogaruka aha kigyere. Ngaruka aha kigyere. Oine sente? Nyine sente. Hakaba hatariho means za transport ezindi zoona Kandi ez'okubaasa zirigari kwonka kukwatisa obwo zikakureeta? obwo embeera zikaba zatereiremu. Embeera zikaba zatereiremu twatandikire kuzamu omu mbeera nungi mbwenu gavumenti egi yagiireho. Mbwenu itwe kuba kuba hati kuba kubakuura omukaikuru wangye amaino, kubateera munyaanyazi amasasi, hati eki twakozire hati eka twahungamu twayombeka omu kishaka obuju. Eh, Eh, twaza twareeba omu kishaka omunda y'ebishaka nimwo obwo eka twatwombeka eka eri nkahi? Eri hariya buseeri aho. Eh, eri hariya buseeri hati twayemerera nka hariya nooba noohareeba. Mbwenu hati twaza omu kishaka twaguma nitwombekamu obuju. Muba nimwo mwaraara? Eh, turaaramu. Mbwenu ente zigyenda n'abariisa bazeeshera kare nabo bakaba nibuhunga. Nyekiro kandi okiba ori aho mwaba mwesherekire muri omu buju ohurira amasasi gaagamba. Barikumanya ngu haine abari omuka. Eh, haine abari omuka. Bazamu Omugurusi shi waaba ahari? Entebe bazicumita na beneti bazitaagura ngu nibarondamu sente oshanga ebitaguka by'entebe biri aho. Nawe agyenda nawe nawe akagyenda yayombeka ahandi yagumayo n'omukazi w'ondiijo. Kandi nabwo nabwo taraaraho nawe ahunga. Eh, nimwe twaza omu duka duka. Yes. Hati beitu n'emotoka twatandika kugishereka. Mazima. Eh, twagishereka nayo emotoka twatandika kuronda ekishaka nimwo yabaire eraara. Twakitemurura, obu bakaba barugiire kutwara emotoka yareeta ekagumaho. Land Rover akagigura bagitwara ngu tashemereire kuba navuga Land Rover ngu Land Rover tez'abantu ba civilian. Bagimwihaho bagitwara yagikurata n'omu barracks bayenda kumwita. Hati eyaitu nayo twagitaasya ekishaka. Yes. Hati nyowe obwo nintandika ninyeeta, muzeeyi tiyagura piki nk'egyo. Yes. Honda. Yagigura. Ku yagigura yagigura n'omushaija Medi Sembabule. Bagireeta. Ku batandikire nibagihitsya aho, ekamara ebiro bingahi. Banyegyesa batandikire kunvugaho bagitwara. Obwe kikaba kiri okay omusirikare kwija ate ebi oine bimpe akagyenda? Oku ogura ekintu, iwe wakiguraho kwonka baija bakukuratiire bakwije aha kagyere. Owakikuguza akubuuririza amanye hati areetsire epiki eri omu nju nainga areetsire emotoka eri omuka. Hati epiki bagitwara nk'egi, nk'egi yenyini nk'oku orikugireeba. Noneho naihire kugura egi nkagiremeraho ahabw'okureeba ningikunda. Ahabw'okuba nka nkitandikire kugyega bagitwara. Hati ku bagitwara omutwe hagumamu honda, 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 honda. Okay. Eh, hati ku naakura, twete eriya piki yaitu, na hati naakuzire. Oti kangigarureho. Eh, tinkugigaruraho. Embeera yaherize kuba gye. Eh, embeera yaherize kuba gye, egyo orikureeba egi. Okay. Eh. Hati twahika aha bakuhandiikire ekibaruha. Bampandiikire ekibaruha. Ngu Otandikye kutata bagyenzi baawe. Ntandikye, hati mbwenu naanye mbe owa youth, ntandikye kukeeta bagyenzi bangye, ou ndamanye nti nanka aine sente, nanka aine sente, reero baije babakwate. Nyowe ngume nimba, hanu nikweta okuwendurira bari, hati niyo engamba eya hati ngu n'okubawendurira. Hati ngume nimbawendurira reero bo nibakwata reero nyowe nibampaho sente. Kwonka hati manya ngu mbeshi abeekyere nka nimanya ngu bari of course ahabw'okuba nkaba nimbatwaraho omu motoka. Nibamanya ngu nibaaba n'ebikapu byabo, ebishaho by'ebikapu. Mbatwara naama, obundi tukaba tubatwara nyekiro. Hati nka abeekyere akaba ariyo, hati ku bariija kandi nibamanya ngu niinye mbaire ninkora egyo enshobe egyo, hati naanye nfe. Kandi shi bwo naanye kaninza kwegaita na bariya kandi bakagaruka bakanyita. Hati naabura. Waburira ahi wayeshereka? Ekipapura nakita omu motoka. Yes. Nakishereka omu motoka omu. Ku nakishereka omu motoka naabura. Waburira hi? Naaburira omuka kunu oya naija kunu. Hati ku naija kunu naareeba embeera nabwo zaaba mbi ahabw'okuba n'ez'ekishaka. N'okuraara omu kishaka kandi nikyenda eki oraarya nookiha. Manya nkangyenda nkangyenda nyekiro ndaba naama ndaba omu nsheshe nza Lyantonde nfumukira aha ibaare. Oba aha kigyere kyawe? Ninza nituza kuronda ebyokurya. Kasi nimubaho muta? Obutajoininga abahekyereza? Aha gaari. Obutasharaho Egaari kugira ngu naagiihaho engine manya etagaruka Etagamba. Etagamba. Egaari naagiihaho engine naagivugiraho. Hati tuza Lyantonde tugaruka turugayo omu mwazyo gw'ekiro nikwo okwo oihayo ebiraabayambe sabuuni biiha. Kandi ku orikugireeta sabuuni waagihitsyaho nooza aha kyaro boona nooza kubahaho. Yes. Ahabw'okuba niiwe oine sabuuni. Kandi Hariho ekyaro abagira ngu ki? tukwogyeze emyenda. Tukwogyeze. Kwonka Tukwogyeze kwonka batungye nabo ahu Eh, hati abandi agira ati ku baraze kwozya emyenda ku baraze kwozya nk'emyenda yangye ngu babagambire bati omwikwe. Oh dear. Eh, ati tomwikwe. Hati okibayo obasaasira osharaho osharaho ekituri okibaha osharaho ekituri okibaha kandi nibagiihayo sabuuni bakaba nibagiihayo. Hati obundi nshopinga nyingi ngita omu omu biveera ngiziika. Hati abantu oshanga akugwere nakuronda ati tinkigira ky'okwogyesa. Mazima. Abaabe bari omu nte zaitu ati tinkigira ky'okwogyesa. Ati ku waakubwine nk'akasabuni nk'akashaagire okampeereza. Oh dear. Obaho. Ekyokurya eki oine yaaba muceeri yaaba obunga yaaba ki eki oine kyona. Kashi nookora ki? Omuntu akugira ati beisha iwe tokigira kugira ki? Of course nyine naanye ningyenda niinye naanye nimanya n'emihanda niinye naanye nimanya n'ah'okuraba niinye naanye ka nyine n'akasente k'okubaasa kuguraho ekintu. Kandi nimanya n'ahu biri. Yes. N'obu babisherekire kwonka nimanya nti omushaija Kimbugwe ari Lyantonde niwe aine saabuuni Yes. na Siraji nibo baineyo saabuuni ku naakuruga aha tikubaburira. Hati bampayo nka half box ngitwara kandi nabwo nyesherekire kandi baakugota okufa. Nooba ofiire. Nabwo bakushendekyereza bari ahu baakurabya abaserukare barimu nibaronda ab'okukwata okiba ori aha kabaasi ohurira ngu kaizire nyekiro kaatwara abantu. Hati akariro tari omu kariro takutwara abantu bareeta akabaasi ak'okuguma nikapakira kandi kakaba nikapakira abatsigazi ahabw'okuba nibo baabaire nibeeta abahekyera. Hati itwe ku twaba tuhika motoka twagipakinga tusiiba twesherekire. Hati tukihitsya omu mwazyo twareeba n'abantu beshereshereka omu bakireeba ngu bagyenda ngu akabaasi kagyenda. Hati berundaana boona buri muntu esente bakaguza akarenti abashuubuzi. Hati esente z'abashuubuzi ziriya bazituheereza naitwe baaba nibaza. Buri muntu buri muntu ohandiika sente ze aha kapapura buri muntu ohandiika sente ze. Tukaba twine exercise book. Ohandiika sente za buri muntu. Hati tuzita omu kagutiya tuzikoma aha shafuta ya motoka ahansi shafuta egyo ekwehindura. Hati zigyenda aha shafuta. Hati mukihika okwo omu ihamba mwareeba ngu naimwe mwaba muri mushare enkobe ezi mwamukomeise esente. Hati muziihayo mutandika kubara buri muntu buri muntu oku baaba nimubahandiika nikwo babashuubura. Kwonka mutsigamu ez'okubaiba. Batashanga mutaine ku mwine. Batashanga mutaine ku mwine. Bashanga muri empty nibabaita bagira ngu ku turashangye omuntu ainemu sente n'eisasi. Mbwenu eki muraakore, mureebe ngu buri muntu yaayetsigamu sente eziramuzibire kufa. Hati batugira kandi ngu muzihemu muzite hariya tuziihamu tuzita aho. Bagaruka baaza kucekinga bakashanga oziinemu n'eisasi. Buri muntu oku oyeronda tuzita hariya. Baija bazirundaana baziiha bagira ngu mwiroko mugyende. Waaba otahiire obaitamu omwe. Kwonka abantu abo bakaba nibagamba endimi zaanyu? Aa bakaba nibagamba Oruswahili. Batari ba kunu? Ee, hati ayemerera nka hariya ati nyinyi yote kaa chini. Mwena mwetuura ahansi. Ati kila muntu atoe pesa kwa mfuko. Buri muntu oshanga nayekora kwe. Otarihurira akireeba nibekoramu nawe aziihamu amanya ngu baagira ngu mwihemu sente. Baziihaho batoora nkaha tibakutoora muhanda nk'ogu nkaha nk'oku orikugira oti omuhanda hapana bo nibatoora nkaha bati omu kishaka hati bagira ngu naimwe ku murabarire ngu hahwa nk'omwanya gurikwingana guti mwimukyeho ninga bagira ngu mubitsigyeho ahu biraabe bikiriho bigumeho. Imwe mwenka nimwe murikwihaho mugira ngu mbwenu tibagyenzire harugamu nk'omwe ajumbuka ati ngu bagyenda mugaruke aha motoka. Kwonka ziriya sente zanyu muzikomere. Yes. Mukaba mutarugiramu Bakaba kimwe. bacekinga na motoka na buri hamwe hoona. Kwonka bakaba batakubaasa kuza kuza kuriya ahansi. Okwe batakukiteekateeka Eh, ngu nokubaasa batakukiteekateeka. kubita. Ahabw'okuba tukabanza obumwe tukabanza kuzita omu buhunga. Tugura enshaho y'obuhunga. Hati mutamu sente. Hati bakiija baija babimanya obuhunga Obuhunga babushatura. Bakibushatura baziihamu bazitwara. Mbwenu hati embeera egyo. Embeera egumire neeyegyesa abantu kuteekateeka munonga. Munonga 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 munonga. Ahabw'okuba buri mbwenu buri katare tukateekateeka oku twakutwara sente. Yes. Kandi abantu baine kushuubura. Kandi obu baine kushuubura baine kwibwa. Kandi baine hariho n'okufa. Hakaba harimu ebintu bishatu ebi. Mwine kushuubura kandi mwine ebi mwashuubura kumanya ngu nibaza kubaiba kandi harimu n'okufa. Kwonka okiba noofunya ente noozitwarayo tihariho kizibu, tihariho ou waabugana kuzikwihaho. Kwonka okiba noorugayo oine sente. Aa ente n'obu baakubugana noozitwara. Bari abaserukare nibenda ngu ozitware. Bakaba ente batazigambaho ahabw'okuba nibamanya ngu kuriya zaaza nimuza kwitunda kandi nibaza kubaihaho zente. Yes. Mbwenu So hati bakaba baraba eby'amaguzi. Hati bo akatare bakaba bakahikamu shaaha ishatu ina. Hati bashanga emwe shaaha emwe ibiri bwaguriza ishatu nimunagisa. Kwonka buri muntu aza kweshereka ahabw'okuba motoka erikwija kubatwara eri aha kandi emotoka neeza kutwara abantu omu mwazyo kandi neetegyereza akabaasi kariya nikabanza nikagyenda. Nimwe nimwe nk'aba ab'omu motoka nimweshereka. Tukaba twabamanyire itwe noomureeba oti oriya ni Sokoro, ogu ni nanka tukaba nitubamanya nabamwe n'amaziina gaabo. Hati akireetwa aho oraba kuriya akireetwa aho oraba oku omu katare guma noogira oti. Life ka yabaire etari ya buriijo. Eka etari ya buriijo. Hati itwe. Mwabiraba muta? Hati ku tuba turi aho, abasirikare aba NRA baija, baija bareetwa Fort baza Mbarara, ku tuba turi aho mbaho Lyantonde, hati embeera omu zatandika kukora ki, zatandika kubonera. Ahabw'okuba na bariya batandika kubakwata, bakabakwatiraho bahurira ngu ngu twayahamba gavumenti. Abamwe tukashanga babateera aha miguha rusheere. Nka ba bakuru na Mpweza tukashanga babakomire. Bahurira ngu Rutwa gavumenti yagihamba. Hati gavumenti tekiri ya Obote. Hati iwe waaba notubonaboneseza omu gavumenti ya Obote. So ku hazaho endiijo. Hati hazaho eya Rutwa mbwenu hati babakwata. Kwonka kandi ku babakwata, President Museveni yaagira ngu hati abantu batakahoora enzigu batagira abu baita babarekye. Mbwenu abo bakabakwata mpaho babakoma abandi baagira bati baija babarekura. Nabu twaba nitumanya abarishire bakabarekura nka ba Mzee Yosephat n'abandi. Baija babarekura. Kwonka naitwe obu twagarukamu omu kukora. Hati mwaba official so ku waherize ku mwaherize kwigura ku mwaruga nka ahi twakubeeta lockdown mwatoora hi? Waaza hi? Hati nyowe itwe twatandika kukora Lyantonde aho. Wagaruka aha motoka yaawe? Aha motoka yangye natandika kukora Lyantonde omu bwire obwo. Kwonka abantu bari bakye. Noreeba abantu ku barikuba bari omu rutaro na baaba bari omu rutaro rutakuhwaire nibaba bari bakye. N'ebintu bikaba biri bikye omu maduuka bitari bingi turiho tusherekirwe. Kwonka hati twahirwa aba abasirikare batandika kutuheereza sabuuni n'omwonyo. Ku waabaire ohika aha ditaaki ninga nka ahi barakisi eri bakuheereza ahi baakiriyaringire oihayo omwonyo oihayo sabuuni. Life yatandika Bakaba kubonera. batakugira ngu nibashoroora abantu nari nibakora ki. Aa. Owaahikaho weena. Owaahikaho bamuheereza omwonyo omwonyo. Bakaba batakutiinisa bo? Aha bakaba batakutiinisa kandi bakaba batari banywani b'abantu. Bakaba bari banywani b'abantu. Nangwa n'obu waabaire oshanga emotoka yaaba aha muhanda bakutwara. Bakaba Bakutwara. bayegire obukodyo bamanyire ekyabaire kitamiise bariya. Ekyabaire kitamiise So bariya. baija nibakora ebiri opposite. Baija nibakora ebiri opposite kandi birungi. Mazima. Mwabakunda. Omuntu yaakuha sabuuni akakuha omwonyo, akakutwara aha motoka, ati mbwenu ogwo. Akakuuma obusingye. Akakuuma obusingye. Hati ekindi nooyenda ki? Ekindi nooba nooyenda ki? Hati ebintu byaguma nibibonera, nibibonera, nibibonera hati twagaruka ngu twatandika kukora. Waaza aha ruguuto Lyantonde. Lyantonde. Na Mbarara. Na Mbarara aho. Mbarara Lyantonde, Mbarara Lyantonde? Bakaba hariya noomanya orutaro rukaza aho orw'ebiteete rwatuuraho rwamaraho akaire, orundi rwaza Makenke aha Barracks aho naho abantu bakaba batakukurosinga kwonka ku baakiriyaringire hariya ahari Makenke na hariya Ebiteete hati twatandika na Mbarara abantu batandika kugyenda na Lyantonde twatandika kukora na Mbarara twazayo. So waagira nookura? Hati waakora bizinesi ziiha ezindi? Hati ku naaruga aho nandika nkora eduuka. Naija naakora eduuka. Waagikora hi? Ndi Yakyakara. Nkahi? Kaitanturiza. Naagikora Kaitanturiza aho. Eduuka yangye eka eri Kayihura omubazi gw'ente, panado z'abantu. Eduuka erimu omubazi gw'ente, erimu panado y'abantu, erimu. Erimu sabuuni, erimu omwonyo, erimu obuhunga. Buri kimwe kyona. Buri kimwe kyona. N'eky'okwita omuntu n'eky'okumukiza byona bikaba biri omwaho. Byona bikaba biri aho. Hati nooreeba, obwa hati bashanga oine eduuka erimu, bashanga oine eduuka erimu omubazi gw'ente, erimu nka za panado na chloroquine, obwo tukaba twine na za chloroquine. Hati manya tukaba nituteekwa kuba abashaho ahabw'enshonga, ahabw'okuba emibazi ekaba etariho. Imwe ku waabaire ohairweyo nka itwe abaabaire nibagyenda waagureeta waagwiha nka Lyantonde nari Masaka nari Mbarara, oguzaho ogambira abantu oti omuntu akirwara ati mpa chloroquine ati na panado ati niiwe ogaba obuurize kuriya oku waayeta omushaho. Aspirin ningira Na niyo aspirin yaabaire. ekeerwa obuuze oku waaba omushaho oti hati otumira buti emirundi eti oteire panado ogume ogikozese waagira omutwe. Obwe torikumanya oba guri expired oba tiguri expired iwe ekikuru oku oha Aa omuntu omubazi. Expired date tukaba nitugireeba. Ahabw'okuba manya omuntu omuntu owareebireho kyoka mba nimbagamba nti omuntu yaareebaho kyoka takushushana n'otaragireebire. Ekintu kya expiringa of course nikiita omuntu. Kandi expiry date mbwenu hati noomanya ngu na waaza omu supermarket na nkahi waaza kugura ekintu hati abantu bakakuguka nabanza areebaho. Okaba nooteekwa kugireeba. Beitu bo bakaba nibagwikiriza gu expiringe oku ogureeta nka hati weeks ibiri guba gwahweireho ogu arwaire n'oriya arwaire. Kandi nibagambira n'omubazi guri panado ziri aha kwa nanka na chloroquine. Baija baziihaho naareeta ogw'ente nagwo naagugurizamu. Yes. Waakora bizinesi esente zaakanya. Esente zaakanya beitu. Obwe mukibayo ente mukiiniire kimwe amasyo. Ku zaakanya beitu tinarwara. Warwara ki? Liver. Ih! Okaba waabaire orwaire ekikuruma kyakira? Aha. Hati haija liver? Hati liver yaija. Hati ku yaija, naaza aha bishaka kandi tindamanyiriire ebishaka ngu nibikutamba. Muramu wangye niwe anshangire omu nju niinyenda kukaba. Ati mbwenu shi hati ku waakugiire omu ibara ati noogira ngu ebishaka bikitamba? Naaza omu motoka, naaza Kampala. Banta omu motoka bantwara Kampala. Kampala ku naahikireyo beitu nkaba ntagonzeyo. Mazima. Otakimanya by'eruguru? Nkaba ntakimanya by'eruguru. Okay. Hakaba hariyo omunyaanyazi, hakaba hariyo omunyaanyazi. Kampala nkamarayo nk'omwaka n'ekicweka. Hakaba hariyo omunyaanyazi naakorera Murago. Obwo obwire bwona orwaire? Hakaba hariyo omunyaanyazi ou nkuzaarwa nawe, akaba naakorera Murago. Hati niwe yaabaire naamanya amarwariro marungi n'abashaho barungi. Hati antwara, ampitsya omushaho, bakaba nibamweta Dokita Namari. Omukazi niwe andaguriire naakira. Kwonka kwonka ebi Bwanyima naabaire y'omwaka gumwe n'ekicweka. Omwaka gumwe n'ekicweka kwonka ebi naabaire nyine omu duuka Tibarakushemiize? Aa kwonka ebi naabaire nyine omu duuka byona byona Bikahwera amagara. bikaba byahweireho, bikaba byahweireho byona. Tihaine ekyagumireho ahabw'okuba n'omukazi akaguma naatunda naanyehurereza sente, naatunda naanyehurereza sente. Eduuka yoona. Eduuka yoona ku naarugireyo nambwenu naayombeka omu kyaro, naayombekayo enju yangye y'ekidongo. Toragarukire mu Aa tauni? tindagarukire mu duuka ahabw'okuba n'amaani nkaba ntagaine. Hati shi oku otaha otombekire? Aa tukaba tukaba kuriya eka yaitu enkuru niho twabaire nitutuura. Okiba omu nju y'omugurusi? Kandi enju y'omugurusi aha rubaju nkaba ntashweire hatariho eyangye. Manya obwo tukaba nitwombeka amaju ag'ebidongo. So hati ey'ekidongo ei waayombekire bwanyima y'okurwara eka eri nkahi? Nkashika ngigye aho. Eh hati obwo waarugayo waija kunu? Eh. Naarugayo naija naagarukaho. So egyo niyo nju yaawe y'okubanza? Eh enju yangye y'okubanza reero niyo egyo eri aho. Niyo yonka eyaabaire eri omu mwanya ogu? Eh. Waataho egyo enju yonka? Naataho enju yonka. Erimu ebishengye bingahi? Erimu ebishengye bibiri. Eh. Eh. Naagira nti hati. Okaba otagizire abaana shi? Nka mbwenu abaana nka nyine bangahi ka naabaire nyine obwana bubiri. So mbwenu egyo enju ekaba neemara? Eh. Buri kimwe kyona kikaba kirimu? Kikaba kirimu. Hati naagira nti mbwenu eki ndaakore, hati reka ntaahe. Mbwenu ndi omu bintu by'okukora ahabw'okuba nindeeba amaani gaakora ki? Gaahwaho. Gaahwaho. Nkahwa nkahurira weena naahwamu, ntaaha. Egyo enju ekaba etakwetaaga sente ngu zigure? Aha esente zikaba ziri nkye obwo z'okwombeka amaju nk'ago. N'obwo nkagira nti hapana tinteekwa kugireka, enju yangye ei naabandizeho. Hati ngumaho ntuuraho. Beitu aga amaju mukaba mugira na n'abantu nabo abari special b'okugombeka ninga buri muntu akaba naamanya kugyombeka? Aga amaju ga type egyo hakaba hariho abantu abari special b'okugombeka ninga buri muntu Aa hakaba hariho abaabaire nibamanya kugombeka ti boona. Nabwo n'abandi abaabaire batakugimanya kiikami. Agyombeka ekiikami akatakugitereeza okashanga enju etereire eboneire eri gye. Nobu hariho ezi baabaire barabaho bati beitu egyo ekagyombekyerwa okigira oti nanka atatunga akatare ahabw'okuba naayombeka amaju marungi. Nangwa nyowe nkanye hati noreeba eshakaire etyo, ekaba eshakaire na steps, ekaba eshakaire steps. So obwire ku burikuhika oguma noohindura aha roofing? N'obunyaatsi nibubura bukabura, nibubura hati n'okubugyendera waaza kutunga obunyaatsi bw'okushakaara enju nk'egyo nooba obugyendeire. Kwonka nyowe niinye naabaire nkibwine, naabutsigaho akacweka omu faamu. Waakarekaho okigyendereire? Naakarekaho nkigyendereire. Okay. Kwonka nyine omukazi wangye ow'okubanza owaatwire. Nitwija kumuhikaho gye. Ka tuheze eby'emirimo. So hati oza aha kyaro? Hati nza aha kyaro. Oza omuri ki? Hati ku nza aha kyaro, hati ngira nti ka ndiise enimi. Ndiisizeho enimi. Specifically oze aha nimi? Aha nimi. Ngume nindiisa enimi reero ku ziragomoke. Nzitunde. Nambwenu hariho omushaija w'omushuubuzi Tushabe ari kuriya nibaheeta akashaari niyo omwarabu. Akangira ngu nkamuguza enimi ati batuura nibazimbuuza omu meat park. Ati n'amagingo aga batuura nibazimbuuza nibagira ngu ahi waziguzire zikahwaho. Ngu ziriya nk'ezi watureeteire buri. Nawe nkatuura nazigamba nkaziriisa gye naziriisa gye zagomoka zikaba ziri enimi nungi. Hati ou nazigurize nanye naihamu sente, ou nazigurize nawe yagyenda aihamu sente akangira ngu naaba aziguzire kuriya Kampala nabo bakazigura. Nabo bakagoba. Okay, so waguze waza omu business egyo. Ey'enimi, ngume ndiise enimi then nzitunde hati mbwenu ndekye kandi kugirira kimwe obworo ngu niho mbaire ndwaire ngu niho naruga omu business ezindi ez'okushubashubura hati enimi zangye ezi tikuziguma hati kuguma nizintambira. Yes. Mbwenu ezo hati kunguma ninziriisa ndeeba nazo zanyamba. Nangwa nyija nguma ninza n'oku side za Kanyarigiro oku ningurayo ente za medium nazo ninziriisa. Kwonka eka yanyu eka ekiine ente zanyu zikiriho kwonka ezo wabura kuzitaho amaisho. Kandi kutwabagaine buri muntu tukaba turi abaana baingi buri muntu yagira eka ye buri muntu yagira eitaka rye buri muntu yaaza ahakwe yayombeka twena ogu yashwera ogu yashwera ogu abaishiki nabo kwonka tukabagana nabo eitaka twinganisa tihariho owakiriza ondiijo. Ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera kwonka esabiiti ehweire Mukama akunzire twija kugaruka aha kicweka kya kabiri kandi obwahati reka tuhenderere aho nandi Betty Kwomushana nyine Asaph Turyaheebwa omugyenyi waitu yaaba ari omwami Stephen Tayebwa Rusooso kandi owa Kaita Nturegye omuri Kinoni omuri Kiruhura district. Esabiiti erikwija katurinde Mukama. Mugume.